24ora.com su cobertura ta continua aki for di Las Vegas, USA, IMEX Conference. Awe diamars, diaranson y tambe diahuebs na Mandalay Convention Center, na unda cu Aruba ta presente e 24 ora pa nos raporta esfuerso cu The Palm Tours y The Palm DMC ta haciendo pa cu sigui trece mas turista pa nos dushi isla di Aruba. Nos a combersa cu Chantal Bege, cu ta director di Destination Management Services, cu ta splica nos cu The Palm ta presente aki na cu dos booth y nan ta forma parti di un aliansa internacional cu yama Host Global. Chantal ta conta nos di con nan ta forma parti di Host Global. Well, como DMC, nos a partner up cu Host Global. Host Global ta un membership grandi cu tin diferente destinacion y DMCs hunto y asina nos por comparti idea cu otro, nos por comparti cliente y nos por haci un reach mas grandi. Anto, pesey mi a bin cu Robert pa splica un tiki over di Host Global tambe, di con ta importante. E ta siña nos hopi tambe di business, paso pregunta nan cu bo tin, nan por yuda. Anto, por ehempel, si mi tin un cliente cu a bin Aruba, anto nan ta buscando un otro pais pa bay, nos por hook nan up cu otro DMC of un hotel tambe. Dus e ta amplia e opcion cu nan tin. Como Host Global, nan ta kies per region, anto pa nos ta tin suerte, e privilegio di ta parti di e grupo aki, como e unico den Caribe, y esey ta nice pasobra nos ta on the map right now. No tin pais di one side of the continent to the other, dus ta great cu Aruba, cu ta asina chikito, tambe ta parti di esey. Nos a combersa cu señor Robert Lee, cu ta di Host Global, y el a conta nos un tiki di aliansa aki y tambe el a comparti cu nan ta mas contento y orguyoso cu nan por tin The Palm como parti di un aliansa na Aruba y Caribe. Sure, so thank you so much for giving me the opportunity to talk about this. Host Global, we are a consortium of best in class DMCs worldwide, in business since 1958. What sets us apart from other consortia on the market is we don't just sell and market wonderful DMCs like De Palm, we own and operate 12 offices in the US. So we understand the pain points, let's say, from a DMC perspective, and then leverage those best practices and knowledges across our member network worldwide. We're so pleased to have De Palm in our portfolio. They are a leader in Aruba and setting the bar high on best practices on the DMC space. So we exclusively have one DMC per destination, and De Palm is our member in Aruba. So anything Aruba, it's De Palm, and they are true leaders in the destination. I have had the opportunity to travel with Chantal and Angelo this year and learn more about them. You even have your own island, De Palm. I mean, like anything Aruba, it's De Palm. So for me, IMEX is the most important show of the year, both IMEX Frankfurt and IMEX America, but here you get all of the decision makers, all of the networking opportunities. I've been in the industry for 20 years, so I'm running into people that I've known for years and years and years. It's just great to connect, be live in person. I wouldn't miss it for the world. Well, un tiki mesun cos cu loke Robert a caba di menciona, pa nos ta connect cu cliente cu nos tin un relacion cu nan caba, pero tambe conoce hende nobo. Y no solamente esey, tin 17 mil hende awe den e IMEX convention aki, bo por conoce otro DMC, bo por wak kico otro hotel, wak kico nan ta hasi, have a conversation y comprende kico nan ta hasi diferente y nos por adapta na nos pais. Durante e siguiente dia, e cobertura lo continua aki for di Mandalay Convention Center, aki na Las Vegas, unda cu Aruba ta presente pa asina papia, comunica, convence grupo nan pa asina cu nan por bin Aruba sea e aña aki ainda of otro aña of aki 2 aña, mirando cu grupo nan aki hopi biaha ta planea al menos 2 aña adelanta. Cu bin awor cu e trabou tin cu wordo haci pa asina cu e fruta por mir'e aki un par di aña. 24ora.com ta presente, paso Aruba tambe ta presente aki na IMEX Conference y durante e siguiente dia e cobertura nan lo continua. Pa 24ora.com aki for di Las Vegas, tambe Mark Benson Dance, nos ta prome di noticia.